nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni Jun shata 21 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Shala ta 11 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang, buga ndaw lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Nawlang Zaw Jat Awng kaw nna Karai Kasang mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Yesu a hkum hte sai poi nhtoi laban rai nga ai. Shawng nnan e, Scott Hahn a lam hpe e tsun dan mayu ai. Scott Hahn gaw moi Protestant hpung a sasana magam hpe e gun hpai lai wa ai sara kaba langai rai nga ai. Ya ten hta mungkan ting de seng ai Catholic sasana a garai masa ninghkring hte nawku hpung hpe makawp maga ai wa hku nna nga ai wa mung rai nga ai. Shi a prat labau rai nga ai Rome Sweet Home ngu ai laika buk hta Roma Catholic makam masham de du wa ai hkrun lam hpe tsun sang lang tawn da nga ai. Protestant sasana magam gun langai hku nna Catholic nawku hpung a sharin achyin ai lam ni hte makam masham hte seng nna sharin achyin ai lam ni hta grai shut nga ai ngu nna galoi mung myit sawn da lai wa ai. Kalang mi hta shi gaw San Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 6 hta Madu Yesu a hkum hte sai a lam hpe hkaw tsun na matu hkyen nga ai ten, shi a hpang hkan nang nga ai masha nkau mi a ninghkap n hkap la ai hpe mauhpa hku nna hkrum lai wa ai. Shi gaw Yesu a hkum hte sai a lam tsun ai shaloi, kumla hku nna sha tsun ai ngu galoi mung sharin ya lai wa ai. Presbyterian hpung masha ni gaw chyoi pra ai hkum hta Yesu kaja wa teng teng shanu ai lam n nga ai ngu nna kamsham ma ai. Yesu gaw, "Ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk ndai sha ai wa kadai mung, htani htana hkrung nga na ra ai. Mungkan ga a asak hkrung lam a matu ngai jaw na muk gaw, nye a shan rai nga ai," nga nna Yawhan a laika daw kaba 6 chyi 51 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Dai lam hte seng nna tsun ai shaloi, sape nkau mi gaw, "Ndai wa gaw anhte hpe shi a shan kaning rai jaw lu na rai ta?" nga nna tsun ndang hkat nga ai ten, Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, Masha Kasha a shan hpe nanhte n sha, shi a asai hpe n lu myit yang gaw, nanhte hta asak n rawng lu myit dai," ngu nna e, Yawhan laika daw kaba 6 kaji 53 hta bai kahtap tsun da nga ai. Dai hpang e shi gaw Yesu a hkum hte sai hte seng nna sharin achyin ya ai majaw, shi a sape ni law law wa shi hpang hkan nang ai lam kaw nna hkring mat wa ai. Scott Hahn gaw ndai hku tsun shadut ai. Yesu gaw kumla hku nna sha tsun ai rai yang, dai chye na shut ai sape ni hpe kalang ta shaga la nna shading sharai na re, rai tim shi dai hku galoi mung n galaw lai wa ai. Kaja wa nga yang, shi a hkum shan hpe sha nna, shi a asai hpe lu ai hku nna sha, htani htana asak lu la na re, ngu ai hpe, Yawhan a laika daw kaba 6 hta sha, kru lang hta n-ga, madi shadaw tsun da ai hpe mu lu ai. Yesu gaw chyoi pra ai hkum hta teng teng sha npawt nhpang hku nna shanu nga ai. Ndai lam gaw, chyoi pra ai hkum hta Yesu teng sha nga nga ai lam hte seng nna, Catholic nawku hpung a sharin achyin ai lam ni hpe Scott Hahn hpe kamsham shangun lai wa ai. Shi hpe 1986 ning Paska poi shani hta Catholic nawku hpung hta hkap la lai wa ai. Dai ni e, anhte Madu a manu dan dik ai hkum hte sai poi hpe galaw nga ga ai. Dai gaw chyoi pra ai hkum poi nhtoi rai nga ai. Chyoi pra ai hkum hta Yesu gaw teng teng sha npawt nhpang hku nna shanu nga ai. Shi a tengman ai hkrung nga ai lam hpe tsun ai shaloi, Yesu gaw, "Ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Ndai muk hpe sha ai wa gaw htani htana hkrung nga na ra ai," nga nna Yawhan a laika daw kaba 6, 51 hta tsun da nga ai. Dai ni e, Yesu hpe asak muk hku nna sumru lu na matu, Madu lam madun ya u ga, akyu hpyi nga ga. Langai hta e, Yesu gaw Karai Kasang a muk rai nga ai. Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, nanhte hpe sumsing lamu na muk jaw ai gaw Mawshe n rai, sumsing lamu na tengman ai muk nanhte hpe jaw ai gaw nye Wa nan rai nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a muk gaw sumsing lamu de na yu wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ai muk rai nga ai." Yawhan a laika daw kaba 6, daw kaji 32 hte 33 hta mu lu ai. Bai nna Yesu gaw, shi gaw sumsing lamu kaw nna yu hkrat wa ai muk re ai hpe madi madun da nga ai. Shi gaw Karai Kasang a muk, Karai Kasang a hpung shingkang hte hpring ai muk rai nga ai. Kawa gaw Yesu hpe chyoi pra ai daw sha poi hta muk hku jaw ai. Shi gaw anhte a wenyi a matu lusha rai nga ai. Shi gaw Karai Kasang a dinghku a muk, shi a kashu kasha ni sha na muk rai nga ai. Karai Kasang a muk Yesu gaw sumsing lamu kaw nna yu wa ai. Karai Kasang hku nna sumsing lamu hta shi a hkumhkrang nga ai. Bai yu hkrat wa ai shaloi, Karai Kasang a atsam hte yu hkrat wa ai. Lahkawng hta e, Yesu gaw hkrung ai muk rai nga ai. Yesu gaw, "Ngai gaw sumsing lamu de nna yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Muk gaw shingra tara masa hku shi hkum nan n hkrung lu ai arung arai langai rai nga ai. Shinggyim masha hkumhkrang daw shan ni hku nna malu masha hpe sha bang ai hku sha n-gun jaw bau maka lu ai. Rai tim, Hkristu gaw hkrung ai muk rai nna, shi a atsam hte sha bau maka nga ai. Mana muk gaw asak n rawng ai. Israela masha ni hpe shani shagu ra ai daram sha shinggyin la lu na matu matsun da ai. Hpa majaw nga yang, lana mi hta jan nna tawn da yang, yen mat nna, katung kasha ni hpe shaprat wa shangun chye ai. Hkristu chyawm gaw n hten n mat ai, n dingsa mat ai, htani htana hkrung ai muk rai nga ai. Shi gaw galoi mung nnan, galoi mung hkrung nga ai hte, galoi mung dingsa mat ai lam n nga ai. Masum hta e, Yesu gaw asak jaw ai muk rai nga ai. Wa shabyin Yawhan Pawlu lahkawng gaw chyoi pra hkum hpe grai tsawra ai wa rai nga ai. Maigan de hkawm sa ai hkrunlam langai mi hta shi gaw masha shagu a hkawsi hpang gara ai lam hpe tinang a kanbau bungli shing n rai, kaga masha ni a gam jaw gam ya ai lam hku nna shadik shatup lu ai rai yang pyi, shinggyim masha ni a sung htum ai kawsi hpang gara lam gaw naw nga nga ai. Dai majaw Hkristu hpang de sit sa wa ga, nga nna e tsun lai wa ai. Shi gaw asak muk rai nga ai. Yesu gaw asak muk rai nna, wenyi lam sha n-ga, htani htana asak hpe mung jaw ya nga ai. Kalang mi hta shi tsun ai gaw, "Ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai, hkrung nga ai muk rai nga nngai. Ndai muk hpe sha ai wa kadai mung, htani htana hkrung nga na ra ai," nga nna Yawhan laika daw kaba 6, 51 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Mana muk gaw hkumhkrang kawsi hpang gara ai hpe myit shadik ya ai hte, asak hpe madi shadaw ya ai rai tim, asak hpe n grin lu shangun nga ai. Rai timung, anhte a mana muk rai nga ai Hkristu gaw, yubak hta si mat sai ni hpe jahkrung ya nga ai. Bai nna shi hpe kamsham nna, tinang a hkye la madu hku hkap la ai ni yawng hpe dai asak hpe jaw ya nga ai. Karai Kasang a hkrung nga ai, asak jaw ya ai muk rai nga ai Yesu hpe hkam la lu na matu, ndai chyoi pra ai misa tawn hkungri de galoi mung man man sa du shanglawm nga ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra Madu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Yesu a chyoi pra ai hkum hte sai poi laban rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Npawt Nhpang laika, daw kaba 14, daw kaji 18 kawn 20, Chyum Mungga daw 2, 1 Korinhtu, daw kaba 11, daw kaji 23 kawn 26, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 9, daw kaji 11 kawn 17, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna, myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang, shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna ya 300 kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, 77 hawng hpe KSCU kaw na sampoi hpe dai ning hpang jahtum hku nna bai san ya na lam nga ai, 7 hawng 9 awng da sai ni, 70 hkrat da ai magam bungli hte rai taw sai rai timung, 70 n awng ai ni kaja nan awng mayu ai ni matut mahkai wa mai ai lam shana dat lu ai. Matut mahkai mai ai hpung nambat 18480731356 hte e, 18480733349, 300 na jawng ma ni yup shara, chyu shingkai yawng galaw ya ai. Htoi bawda de shana wa mai ai. Jun shata praw kaw nna laika sharin hpang sana re lam, ngai mu hti la lu ai lam hpe nsen shapoi lamang hkap madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Jayang Jau ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. May shata 19 ya shani, Mai Jayang Jau ginwang, Singpyi Yu nawku jawng hta e ginwang up Wa Jau Paw Lahpai Awng Dang hte ningtau jau Hpau Dau Du Ja yan a lata hta hkungran ga shaka hkam la sai, Rat La Paska Galau Yaw Zung hte kanau Mary Lashi Lulu, kanau Mariu Maran Sharoi hte ning Rus Lahtaw Lupan ni hte rau ginrun jahku tup shanhte yawng shada da tsawra let prat tup kanawn mazum lu mu ga, ru yak ai lam ni yawng hpe Karai Kasang jaw ya ai atsam hte tawt lai lu kau nna, kashin kamun hkam la let hpung shang wa ai myit rum manang ni marai sanit hpe mung, anhte Katolik nawku hpung kaw nna kabu gara hkap tau la ga ai. Katolik nawku hpung hta prat tup sadi dung, makam masham hta hkan sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ya ten hta Miwa mung, Bangling mare kaw shanu nga ai kana Lahpai Ji Sam, ngai kanau hpe ra ang ai aten hta karum la sai majaw, n tang tsun hkra chyeju dum lu nngai. Ji a kun dinghku nta masha ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang bau sim kawm ga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai na, ya ten majan a majaw, Mang Wun nawku jawng wang kaw shanu nga ai Moi Ji Labya Ji Hkawn lai sai ten hta machyi makaw hkrum sha lai wa sai rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju san san hte mai sai hkam ja la lu ai majaw, Madu Karai Kasang Wa hpe n tang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Matut nna rai timung, grau nna mai sai hkam ja let e hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lahpai Laja mahkawn da ai, Jinghpaw Bumga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing jawng aseng lana shara ninghtawng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, RVA kaw magam gun nga ai Wa Jau hte mama ni, sasarama ni yawng ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga hte, ya ten hta makam masham wenyi hta hkrat sum nga ai ramma ni, myit su ai kasha byin tai wa lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jawng aseng Deng Lasai Manga kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai, lai wa sai ten Muse Jau Aseng, Hkawa kaw nga lai wa nna, ya ten Mungbaw Pa kaw shanu nga ai, aji yanu wa ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta Karai Kasang a shaman chyeju hte awng dang lu nna, myit ngwi simsa, kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, ngai du nga ai shara kaw nna, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Hkam Jau Aseng, Namhkai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Janghawng kaw du nga ai, Luiza Maran Bawk kaw nna, myit dum nga ai chyeju madu Wa Jau, Singhang Lajun, Wa Jau Lasham Tu Lum, Mama Lasham Majun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, Karai Kasang a magam bungli ni hpe mung, tengman kangka rai awng dang ai hte ap nawng gun hpai sa lu mu ga matu, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Du mare kaw shanu nga ai Ningbawk Lu hte Manang Jan Hkawng Ni yan hpe marit myit dum shakram dat ai hte, Stabru kaw shanu nga ai Manang Jan Hkawng Naw, Ning Kaw Mai, Ning Lu Tawng ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga ngu, marit myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmaw Shadaw Ginwang Namlim Pa Jau Aseng Munglu Shara Ninghtawng, Pakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten magam bungli a majaw, Pangwa ginra de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, mungkan jut man mali hta du taw nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu nga nna, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Jinghpaw Bum Ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, hkau kun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.